Ndabaramukije bakunzi ba televiziyo Renaissance nongera ndabaha ikaze muri ano makuru twabateguriye kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya mbere gitugutu umwaka wa 2019. Zimwe mu ngingo nkuru ziyagize: igipolisi gisa n'igishira amakosa ku banywanyi b'ishengero Adventiste yo munsi w'indwi, aho Pierre Nkurikiye umuvugizi w'ubushikiranganje bujejwe umutekano avuga ko abatanguje akavuyo mu isengero rya Rubuye Ingozi ari abanywanyi b'iryo shengero bariko batera amabuye abapolisi. Ubushikiranganje bw'umutekano bwihaye ikiringo c'umwaka umwe kugira ngo gishireho ibisabwa kugira igipolisi gihashe igiturire mu Burundi. Abasirikare b'abarundi n'abaganda bo muri Amisom bagiye guhabwa ubushobozi bwo kuja canke kuva i Mogadisho atahandi bacishijwe. Ivyo bakazobishobozwa n'ishirahamwe Uganda Airlines yejeje kugurura umuhora w'iIbujumbura. Idonido ya makuru ni mukanya. Ano makuru tuyahere mu vyerekeye agateka kazi na muntu. Imigumuko yadutse mu ishengero ry'Abadventiste bo munsi w'indwi Ingozi kuwa 20 Nyakanga yatewe n'abari ku ruhande rw'abagwanira uburongozi ariko batemewe n'amategeko. Bateye amabuye abapolisi baje gutabara. Bivuga na Petero Nkurikiye asanzwe avugira igipolisi c'u Burundi. Abapolisi babiri mu bagirizwa ko bakoresheje ingufu zirenze urugero baza bari mu minwe y'ubutungane hamwe n'umunyagihugu umwe mu bari bagumutse. Kurikira umuvugizi w'igipolisi. Umunsi wa gatandatu tariki 20 z'ukwezi kw'icenda hariya Ingozi, igipolisi caracaho caratabajwe n'abarongoye ishengero ry'Abadventiste umunsi w'indwi muri kariya karere. Babwira igipolisi yuko hariho abantu babateye bariko barasenga, niho igipolisi caca kinyaruka gutabara. Gishitseho rero carahejeje cakirizwa amabuye n'umugumwe mu bari ngaho, twovuga ko bari bagumutse. Abapolisi bashika kuri batatu baragira ibipfupfuri vy'amabuye. Hanyuma rero inyuma yaho hariho amasanamu yacishijwe ku buhinga ngurukana bumenyi, avuga ko abapolisi nabo mu kwivuna bo baba bararengeje urugero bagakubita bamwe muri abo bari bakejeje kubatera amabuye. Igipolisi rero caciye gitangura amatohoza kugira ngo kimenye ivyabaye koko, hanyuma niba hari abakoze amakosa bazibahanigwe. No munsi rero turiko turavugana, abapolisi babiri mu bari bagiye gukoresha igikorwa baza baramaze gushikirizwa ubutungane. Muri abo babateye amabuye umwe yamaze gufatwa, abandi bariko bararonderwa hano n'abaciye biruka. Kandi hari n'amakuru igipolisi gifise ko bijya bikorwa n'uruhande rumwe muri izo mpande zibiri zijyana muri iyo shengero, bagaca bafata n'amasanamu kandi ko bajya baza gukora ibikorwa vyo kugumuka baba batumwe n'uruhande rumwe rujyanye rutemewe n'amategeko. Ico gituma rero kuko sino ngaho gusa tuvyumvise aho urujya ruhande rusigaye rwigenza nk'abatubaha amategeko y'igihugu, batubaha n'inzego, basigaye imbere bakora n'ibikorwa bimwe twokwita ibikorwa vyo guhungabanya umutekano. Abo rero bamenye neza yuko igipolisi kirafise amategeko atomoye, no kuvuga igipolisi gitegerezwa kubahiriza no gushigikira ibingingo z'abajejwe intwaro. Nabo ubushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu bwaramaze kuvuga neza uri mu mategeko n'utari mu mategeko. Ivyo Petero Nkurikiye abivuze inyuma yaho habonekeye amareresi yerekana abapolisi bariko bakubita bunyamaswa abanywanyi b'iryo shengero. Abanyamahanga baba mu Burundi bidaciye mu mategeko barabandanya babafata gushika baronse impapuro zibemerera kuhaba. Petero Nkurikiye umuvugizi w'igipolisi aramenyesha ko ico gikorwa kizobandanya gushikaho umunyamahanga wese aba mu Burundi aronka ibisabwa n'amategeko kugira ashobore kuhaguma. Ngo bitari uko bazomusubiza mu gihugu ciwe. Petero Nkurikiye aranahumuriza abanyamahanga bose bafise ibisabwa n'amategeko kiyo ngingo itabaraba. Tumukurikire. Igikorwa cyo gufata abanyamahanga bataba mu Burundi bitisunze amategeko naco nyene kirabandanya. Duheruka kubabwira igitigiri twatugezeko, uno munsi barabandanya bafatwa. Nejo harafashwa barenga 20 muri quartier ya Kibenga, uno munsi bazindukiyeko. Ni igikorwa rero kibandanya kandi kizobandanya gushikaho umunyamahanga wese aba muri kino gihugu c'u Burundi ahaba vyisunze amategeko, kuko n'abarundi bagiye hanze nivyo basabwa. Kandi utabikurikije mu Burundi bari muri ivyo bihugu baraheza bagaca muturungikira bakamwirukana, nkuko natwe turiko turabigira. No kuvuga ko ari igikorwa kizobandanya gushika bose bagiye mu nzira y'amategeko. Iyo tubafashe twanabivuze mu kiganiro twatanze, ni ibikorwa bitatu.
bwa mbere hari kubarondera no kubafata, bwa kabiri no kuraba ko kuraba umwidondoro wabo ko impapuro bafise izarizo, ko hatoba harimwo mbere n'inkozi z'ikibi. Ubugira gatatu no gusubiza mu bihugu vyabo igipolisi gisanze babaye muri kino gihugu bitisunza amategeko. Abo gisanganye ibindi vyaha baca barungika ubutungane bagakorwa amadosiye yandi, nuko niko biheza bikagenda. Ariko kandi tugahumuriza abanyamahanga bose bari muri kino gihugu babayeho bisunza amategeko. Abo iyo ngingo ntibaraba, niyo bafashwe bakaraba bagasanga bari mu mategeko baca bareka bakabandanya kwiberaho atangorane n'imwe. Tukivuga ibijanye n'agateka kazi na muntu, umuntu umwe niwe yishwe, abantu 5 barahagarikwa bidakurikije amategeko. Abakristo basengera mu isengero ry'Abadventiste birubuye mu ntara ya Ngozi barahohoterwa n'igipolisi. Ibi tubisanga mu cegeranyo cishirahamwe SOS Torture cyo mu ndwi iheze. Aime Kwizera ajejwe kumenyesha makuru muri iryo shirahamwe amenyesha ko abajejwe igipolisi hamwe n'urwaruka rw'imbonerakure aribo bagirizwa ayo mabi yose. Tumukurikire. Muri kino cegeranyo rero kirerekana gose ingene agateka kazi na muntu kabandanya gatosekara mu Burundi, aho tubona ko hari umuntu umwe yagandaguwe ntara ya Karusi azira ibikorwa by'ihohoterwa yagiriwe n'urwaruka rw'imbonerakure, hakaba n'abantu 5 bahagaritswe biciye inyuma y'amategeko. Muri kino cegeranyo kandi SOS Torture iragaruka kwihohoterwa ryakorewe abayoboke b'ishengero Adventiste b'umunsi w'indwi mu ntara ya Ngozi, aho biboneka abapolisi bakubita bahohotera abayoboke b'iryo shengero harimo n'abafasoni, ibintu biteye isoni cyane. Tukabona tukumva kandi ko aho guhagarika abo bantu bakoze ivyo bikorwa byo guhohotera abantu, umuntu yafasha ayo masanamu, umuntu yabaye umutemwa w'ivyo bikorwa by'ihohoterwa ry'agateka kazi na muntu ariwe yahagaritswe agafungwa. Tukiyumvira ingene mu gihugu cy'u Burundi noneho uyu muntu abonye akadenonsa abagira ibikorwa byo guhohotera agateka kazi na muntu aribo basigaye bapfungwa mu kibanza c'abakoze ibyo bikorwa by'ihohoterwa. Muri abo bantu 5 bahagaritswe harimwo witwa Nzoyihera Boniface, witwa George Sabushimike, bahagaritswe mu mvugo mu ntara ya Makamba muri komine ya Nyanzarake, aho bahagaritswe itariki 22 z'ukwezi kw'icenda 2019. Tukaguma tubona ukuntu abantu baguma bahagarikwa bagenda kuzuza ubusho busanzwe bwuzuye. Tukabona ko mu manuko bw'igihugu ibintu byo guhagarika abantu babaziza ibikorwa byabo basanzwe bakora muri politike biguma vyimonogoza. Tukibaza ingene bizoba bimeze mu minsi zabatanguye imyamamazo yo mu matora mu 2020. SOS Torture Burundi saba yuko ubwa mbere abantu bahohoteye bajya abantu bo mu Ngozi bahagarikwa bagahanwa bikurikije amategeko. Igasaba kandi ko abantu bareka kubandanya bahagarikwa agasakisaki bazira ibintu vya politike, abandi bazira uburongozi bubi bw'abantu barongoye igihugu. Igasaba ko ubutungane bukora atahana namwe buhengamiye bugashobora guhana abantu baba bakoze ibikorwa by'ihohoterwa ry'agateka kazi na muntu nk'abijya vyabaye Ngozi, nk'aba kongera gakora amatohoza akaboneka neza yuko abantu babisha abantu baba batoteje abandi bahanwa kugira ngo abanyagihugu basubire kwizera ubutungane. Ubushikiranganje bw'umutekano no gukinga impanuka bwaratunganije inama kuri uyu wa mbere hagati y'abaserukira abandi mu gipolisi ku rwego rw'igihugu. Ku bwa Langiyome Bunyoni, umushikiranganje w'umutekano, ico gikorwa cari ico kwigira hamwe ubuhinga n'ubushobozi bwo kurwanya ibijanye n'igiturire muri ico gisata. Uwo mugambi ukaba uzomara umwaka wose kugira habe hashizweho ibisabwa byose. Mu migambi nyamukuru ubushikiranganje bwemeye gushira mu ngiro muri uwo mwaka w'ikigega ca leta w'2019 2020 n'umugambi uri ku mezi 12 aho dufise intego tuzoba twashitseko mu nyamiramabi z'u Burundi yuko tuzoba dufise integuro itomoye izogenderwako igihe cyose
mu bushikiranganje mu gipolisi ijejwe no kurwanya no kurandurana n'imizi igiturire. Tuzoba kandi twashize ko n'integuro y'umwaka irimo ibikorwa bizokorwa kugira ngo ico gikorwa gikoreke. Twomenyesha yuko kuva mu mwaka wa 2017 ico gikorwa cyatanguye mu nyameramabi z'u Burundi, tukaba twarangije umwaka wa 2018 tumaze kukirangura kugeza ku bice 75. Tukaba tubona rero ko ivyo bindi bice bisigaye bikenewe yini nteguro yihariye ku buryo navyo nyene bizoheza bikava mu nzira, eka mbere akabaho n'ibikorwa bizokwama biriko birakogwa binakurikiranwa ku gihe bikaja muri gahunda, muri programme z'ubushikiranganje, muri programme z'ibisata by'ubushikiranganje. Nayo mu bijanye n'imibano mu Burundi abageze mu zabukuru ngo bararonswa imfashanyo na leta uko umwaka utashe bakongera bakarihirwa amatara n'amazi. Ivyo bikaba vyavuzwe na Martin ivy'abandi umushikiranganje w'agateka kazi na muntu kuri uno wa kabiri ku munsi mpuzamakungu wahariwe abageze mu zabukuru. Martin ivy'abandi aravuga ko abo bageze mu zabukuru bongera bakavuzwa ku buntu. Tumukurikire. Umunsi mpuzamakungu wahariwe abageze mu zabukuru wamuhimbazwa igenekerezo rya mbere gitugutu uko umwaka utashe mu ntumbero yo gushimangira ico abageze mu zabukuru batumariye, twongera turabira hamwe ingorane bagiye barahura mu buzima bwabo. Ngaha mu gihugu cacu twashimye guhimbaza uwo munsi mukuru ku civugo kivuga kiti dushigikirane twirinde ikumirana rifatiye ku myaka. Muti none leta y'u Burundi yo bimaze gukorera iki abo bakurambere bacu? Haramaze gufatwa ingingo atari nke zo gushigikira abageze mu zabukuru. Aha twovuga nk'izi zikurikira: kugiriranira amasezerano n'ibigo canke amashirahamwe yita abageze mu zabukuru. Ivyo bikaba bituma tubaha agafashanyo ku mwaka tutibagiye kubarihira amatara n'amazi, ndetse no gufasha kugira ngo imfashanyo zivuye hanze zigenewe abageze mu zabukuru zibashikire atakirinze gutangwa. Kugendera ivyo bigo tukabironsa ibifungwa n'ibindi bintu vyankenerwa. Kuvuza ku buntu bantaho nikora bageze mu zabukuru. Gutekaniriza kazoza no kuvuza abageze mu zabukuru bahora ari abakozi ba leta. Mu mwaka w'2012 leta yarasizeho politike y'igihugu ijejwe gukingira no guteganiriza kazoza abene gihugu, aho tukabamenyesha ko n'umugambi ndetse n'ikigega FAPS bijanye bimaze gushigwaho. Ivyo navyo bikaba bijejwe kwitaho ubwa mbere abatishoboye, abageze mu zabukuru nabo nyene badasigaye inyuma. Mu gusozera no makuru, ishirahamwe Uganda Airlines yuguruye umuhora mushasha w'Ibujumbura. Indege z'iryo shirahamwe zikazoja Ibujumbura gatatu mu ndwi. Kubwo umushikiranganje w'Ubuganda wo gutwara abantu n'ibintu Edward Katumba Wamala, n'uburyo ku Buganda no Burundi bwo gukomeza imigenderanire mu karere. Edward Katumba Wamala atangura yibutsa ibihuza ivyo bihugu bibiri. On the issue of regional cooperation matters, Burundi and Uganda we go a long way back. Kubijanye n'imigenderanire mu karere, Uburundi n'Ubuganda bisangiye ibintu vyinshi. Twabaye ibihugu vya mbere mu gutanga abasirikare muri Somalia baje muri AMISOM igihe abandi bose bari bahevye Somalia. Ibintu ntivyari vyoroshe na gato. Twarafashanije kugira dufashe ico gihugu kwisanura. Ndizeye ko tuzofashanya kandi mu guteza imbere ubucuruzi n'imigenderanire mu karere. Nibaza ko ico gikorwa coroshe kurusha ico turiko turakora muri Somalia. Birashimishije kubona Uganda Airlines yashize Mogadisho mu bibanza yerekezamwo. Ninde yo kuyumviriye mu 2007 igihe twatangura gukorerayo ko Somalia cobaye igihugu cokorewemwo ubudandaji. Ariko ubu Uganda Airlines iraja Mogadisho.
kubw'urongoye inama nshinga-ntwaro mu kwerekana uko Uganda Airlines ishima ubwitange bw'abasirikare b'ibihugu vyacu, iryo shirahamwe rishobora guha abasirikare baja canke bava i Mogadisho amatike ajayo canke avayo atahandi bacishijwe nk'agashimwe. Ivyo bikazokorerwa abasirikare bafise ibibaranga vy'urugendo n'ikarata yo kwinjira mu ndege. This would be easy as long as the soldier has his official travel document and identity card. Ni kuri no nkuru dusozereye ano makuru twabateguriye, tukaba tubashimiye ko mwayakurikiye naho ubutaha.